Сейчас у нее еще паспорт запросят. 70-70. Или посетите наш веб-сайт. Прописка. www.hyundai.kz. Ждем вас в автосалонах Hyundai по Казахстану. Селеметсебе. Сашана автокөлікті. Армандайсызба. Hyundai Авто Казахстан. Және Астана Моторс. Казах Мотор Компаниясы. Сіздің назарыңызға. Қолайлы және ішіктен сыйымды көлік. Автокөлік қозғалтқыштың 1.6 130 арт күшік көлемімен жарақтандырылған 4.152.000 теңге бағасындағы 6 сатылық автоматты.